Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Fiat 640 traktörün frenlerini yapacağız. Evet, şimdi frenlerin test edeceğiz. Telefonda oğlunun demesine göre sahibinin oğlu Mehmet Kaya abimin el freni çalışmıyor. Bakın içindeki yay sıkışmış galiba. İçine yayı takılması lazım. El freni. Bundan sonra ayak freni de tutmuyor. Tüm gücünüzle basıyorsunuz, tutmuyor. Bakın. Basıyorsunuz, tutmuyor. Çok sert üzerine binerseniz ancak durdurabiliyor diyorlar ama ağır yüklüyken hiç durdurmaz. Yani bayağı güç veriyorsunuz, durdurmuyor. Neyse, el freni çekelim dedik, çıkmadı yine. Evet, işte bunu kazasız belasız bitirmem gerekiyor. Ayrıca tek başıma bitireceğim bunu. Diske dönüştükten sonra çok rahat bir şekilde frenin tuttuğunu göreceksiniz. Yani 7. traktör veya 8. traktör olmalı. Her neyse arkadaşlar, Fiat 640'ın incelemesini yaptık. Basit bir incelemesini. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Fren balatayı görüyorsunuz. Yara kuru olmasına rağmen testlerde hiç tutmuyordu. Geri öyle hiç tutmuyor, geri. Şimdi bunu
söküp tamir edeceğiz. En sonra göreceğiz. Bakalım nasıl tutuyor. Şaşıracaksınız. Tabii buradan iyi görünmez ama bir de traktör üzerinde bir göreceksiniz. Mükemmel bir tutuş oluyor. Dıştaki ipim zor çıkacağı benziyor. Şunu bir çıkaralım. Biraz oynuyor. Genelde diğerini çıkarıyoruz bunu. Bu da iyiymiş, kolaymış. Daha çok uğraştıranlar oluyor. Deli gibi ediyor insanı. Daha çok uğraştıran, yani hiç böyle çekicinde ben gene üzerinde çıkarttığım pimler var. O yüzden buradan kesiyorum. Öyle bir videom var. Bayağı eleştirilmiştim. Her neyse, balatı hiç bitmemiş ama hiç de tutmuyor buna rağmen. Evet arkadaşlar, sağ tarafı yapıyoruz. İlk önce sağ tarafı, sonra sol tarafı yapacağız. Eğer bu şekil yaparsanız diferansiyelin arka kapağını açmanıza gerek kalmayacak. Daha detaylı videolarım dolmuştur. Detaylı videolar. Evet, eski yatağı bundan çıkarttık, yeniye takacağız. Yerine oturtturmadan yarı çakıyoruz. Sonraki aşamayı ise diğer tarafı açmadık. Mesela saplamaları takıp sıktıkça o bilye yatağı bu tarafa doğru gelip kendisi ayarlayacaktır. O süreç gelmeden burayı söküp bunun ayarını sarmak gerekiyor. Buradaki delikleri kapatmamız gerekiyor. Ve böylece burayı bir de altta işi deliği kapatmış olduk. Sıra geldi
iç aynayı takmaya, ayrıca diferansiyele ayar yapan aynayı. Buralarda çıkıntılar vardı, onları düğümledik. Şimdi takalım. En ufak pis olmaması gerekiyor. Bunları montaj yaparken çok dikkatli olmalısınız. Evet. Etraf iyice çürümüş bakın. Önce uzadı, ondan sonra kırıldı. Uzadığı yerleri de görüyorsunuz. Normalde cıvata iyi olsa vay be, kırılan cıvatayı görüyorsunuz. Hem paslanan yerini de görüyorsun. Tam buradan kırıldı. Aynı cıvatadan bulmam gerekecek. Hatta daki aşağı gittiğim zaman aynı buraya olan cıvatalar da almam gerekecek. Çünkü görüyorsun böyle sorunlar çıkabiliyor. Bu iç aynaya takviye görevini yapıyor. Bakın aynen burada bu şekilde bu kadar girip duruyor. Oynamamasını sağlıyor. Buradan bu kadar geçtiği zaman dişli, bakın dişli zaten denemiş, bu kadar geçtiği zaman buraya geliyor. Büyük tornavidayla sıksanız yetiyor. Bazen içi pis olursa dişlerinizi, onları önce temizlemek gerekiyor. Ondan sonra tornavidayla sıkarsınız. Bu şekilde işi halledersiniz. Bunu neden bu kadar uzun yapıyorsanız, böyle kanca tekviyeleri yapıyorlar. Neden uzun istiyorlar. Taktıktan sonra ne kadar gereksiyse o şekilde cıvatanızı istediğiniz boyda kesebilirsiniz. Önceden çok kısa oluyordu. Yani bu parçayı, takviyeyi araya koyunca mesafe kalmıyordu. Somunun azıcık içerisinde kalıyordu. Bu yüzden yoğun istek üzerine Haydar Usta uzun bırakmış. İsteyen dilediği boyda kesebilir. Bakın bu kısımda o-ring var. Her ihtimale karşı sıvı contayı sürüyoruz. Maşallah maşallah Harun, Her sen bu işi ihtimale yapıyorsun. karşı. Maşallah maşallah Harun, sen bu işi yapıyorsun. Süper süper.
İyi tutuyor ama sen elindeki 640 kaçırdın. Ona ne yapacaksın? 640'ı. Frenleri en büyük dertti zaten. Şimdi ise dokunmatik gibi tutuyorlar. Dursaydı değil mi? İnşallah gene olsun. Baba ya diyarı gitti. Malatayı mavi gres ile gres dedim. Hem akıcı özelliği yok. Yani hem de ilk takma yağsız çalışmamış olacak. Bu şekilde daha iyi sıvı yağ. Bu ise akıcı özelliği var. Aralara yağ damlamasına falan sebep oluyor. O yüzden gres daha mantıklı olur. Şimdi sıra aynasına geldi. Sağ taraf üzerinde de sağ sorumlu D yazıları var. Aynayı taktık. Şimdi bunu gresleyecek. Aynen 2 tane o-ring var. Buraya sıvı conta kesinlikle koymayın. Çünkü sürekli hareket eden yerlere, sürekli kullanılan yerlere sıvı conta sürülmez. 2 tane o-ring var bunda. Göstereyim. İşte burada bir o-ring, burada 2 o-ring. Bu yağ tutmazsa hasar, bu diğeri tutar. Yani bir anlamda biri de tutuyor da iki daha iyi. Daha emniyetli, daha güvenilir olur. Güzel düşünülmüş. Hemen alttan saplamayı takacağız. Bunların kutu açılım videoları, montaj videoları kanalımda çokça var. Bakın çektiğiniz zaman arası açılıyor. Gördüğünüz gibi çok az bir boşluk var. Az bir boşlukta fren tutuyor. Çok azıcık bir şey açık. Sıra geldi. 2 adet saplama takacağız. Ardından aynayı takıp sıkışıyorum diye kontrol edeceğiz iç aynayı. Sadece 2-3 vida yeter. Bir de buraya bakın. Burada bir delik var hemen önündekine. Diğer de burada var hemen buraya. Diğer taraftaki bu şekilde hiç karıştırmazsınız. Evet, balata, ikinci balata. Sonra da aynayı takıyoruz. Ve üçüncü balata, son balatayı da taktık. Bakın balata oynuyor. Oynuyor değil mi? O zaman sorun yok demektir. Frene bastığımız zaman bakın sıkıştığını görüyorsunuz. Daha oynamaz. Bakın oynamıyor. Saldığımız zaman oynuyor. Tamamdır. Kalite kontrolü de böylece kalite kontrolünü tamamladık. Bundan sonra kovan ağır kilit dişini takacağız. Ondan sonra da montajını yapacağız. Şimdilik bu burada dursun. Evet ama bu tarafta bir direği takıyoruz. Almanya'dan gelen boru anahtarı. Tabi Ertan abi hiç unutur muyuz?
Bu anahtar burada oldukça ve de tabancalar kullandıkça Ertan abiye hatırlayacağım. Ertan abiye buradan selamlar sunuyorum. Evet, burası da bitti. Filtreyi hallettik. Şimdi sıra geldi montajı yapmaya. Şu anda akşam oluyor. Bir tarafı takmam yeterli. Yarın diğer tarafa başlayabilirim. O diğer tarafı görüntülemeye gerek yok ama bitiş de videoyu testlerini ayrıca yaparız. Bu ayna kanallara girdiği için, buralar kanallara girdiği için oynama vs kırılma veya cıvatalara zarar vermiyor. Böyle şüphe eden arkadaşlar var tabi. Evet, son balatamız kalmıştı. Ayna burada bakın. İşte balata var. İşte diğer balata var. İkinci bu. Aynayı koyuyoruz. Üçüncü balatayı da koyuyoruz. Şimdi dış aynayı en sondaki dış aynayı da yerine yerleştiriyoruz. Evet. Böylece tamamlamış oldu. Delik daha olacak. Bakın, delik görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, akşam saat 6'ya geliyor galiba, tahminim bu yönde. Havada bulutlandı. Bu tarafın tekerini takıp diğer tarafı yarına bitireceğim. Şimdi alt kapağı takıyoruz. Contası setin içinde bulunuyor zaten. Diğer tarafı yaptıktan sonra çamurluğu takılacak. Şimdi burada kalan ise neyse, tekeri de takmayalım o zaman. Kalan ise şu parçayı takacağız. Nereye kaybolduysa o da. Şimdi bunun kendi parçasını takacağız ama olmuyor. Bunu da kesme yapacağız. Bu ara kaç santim bakalım. Tam arası 10 santim gibi arası var. Ara 10 santimse
10 santimse bayağı kesmek lazım bunu. İşte bakın kestiğim parça şimdi rahatlıkla yerine oturuyor. Biberli somunu cıvata takıyorum çıkmasına karşı. Biberli somunun çok etkili pompa cıvatası vardı burada. Yağ pompası, hidrolik pompa. Evet, ayarı da güzelmiş. Bu yay çok uzun geliyor. Bu yayı da değiştireceğiz. Tamam, şimdi süper oldu. Sıra geldi çamurluğa. Çamurluktan sonra tekerleği de takarız. Bununla beraber sevinirim tabii ki. Ne olacak? Neyse arkadaşlar, bugün geç oldu. Yarın diğer tarafı videosuz bitireceğim. Sonra da yağını doldururken alt tıpaları değişirken video çekerim. Ondan sonra videoyu son noktayı koyarım. Akşama, yarın akşama bence yetişmez video. Ondan sonra da motorun işi bittikten sonra da el frenine ayrı bir video yapacağım. El freni tamiri için. Her neyse, yarın inşallah görüşülmek dileğiyle. Hoşçakalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Fiat 640 traktörün frenlerini yapıyoruz. Tek tarafı bitirdim nihayetinde. Bakın işte görüyorsunuz, disk fren oldu bir taraf. Şu anda diğer tek tarafı başladım. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Parçalar da burada duruyor. Buradaki meselemizde ise bu kapağı buraya yerleştiriyoruz. Bakalım, önce şöyle bir gösterelim. Şöyle yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik. Şimdi meseleye gelelim. Bu parçayı taktıktan sonra biraz daha girer. Önce konuyu bitirelim. Parçayı taktıktan sonra, yani şanzımana yağ koyduktan sonra bu tarafa balataları yağı nasıl geçeceği konusuna geliyoruz. Yani bilyaların arasından yağ kolaylıkla sızıp bu tarafa gelebilir. Çok kolay gelebilir. Öyle bir sıkıntı yok. Kolayca bu tarafa ulaşabilir. Ama ben en son bir fren yapmıştım. Traktörü 640'a. Sahibim bir hafta sonra buradan aşağı yük götürüyordu. Ağır yük, freni de denedik tabii, orada güzel tutuyordu. Sahibine bir usta demiş ki, bir usta, benim kovana delik delmediğimi söylemiş. Delik delmeyince de balatayını yağlamayacağını, yağ geçmeyeceğini söylemiş. Yahu nasıl geçmez yani? Keçeli olduğu halde bile yağ sızdırması yapan bir yerden keçesiz yine geçmez mi? Buradan beri, buralardan beri, aralarından geçmez mi? Tabii ki bal gibi de geçer. Bu frenler üretilirken hiçbir değişiklik yapmadan montajını yapabilirsiniz yazıyor. Hiçbir değişiklik yapmadan
Evet, montajını yapabilirsiniz. Evet, hiçbir değişiklik yapmadan montajını yapabiliyoruz. Sadece şurada altta tel oluyor. Onun yerine cıvata takıyoruz. Buradaki tıpa yerlerine cıvata takıyoruz. Buraya ise bir takviye takıyoruz. Bitti. Delme falan yok. Ondan sonra işlem bittikten sonra hafif bir rampaya bırakıp yağın buraya geçmesini sağlıyoruz. Böylece kovan doluyor. Zaten rampaya bırakmasanız da biraz hareket etseniz yağ zaten kendi atacaktır, dolduracaktır. Şimdi buraya kovanı alttan delmemenin yararına geçelim. Kovanı alttan delmeden yapılırsa, mesela alttan buralardan deliyorsun yağ geçsin diye, alttan delmezseniz ne olur? Şimdi diyelim ki traktör ağır bir rampa aşağıya gidiyor. Ağır bir rampa aşağıya gidiyor ve yağ traktörün ön kısmına kayıyor. Kovandan da geçiyor, ta öne doğru akıyor. Aktığı zaman da mesela ne Hollanda'da balata çok kısa. Onlarda balata yanması oluyor. Hatta 640'da da aynı şey olur. Kovanı delerseniz hem orijinalini bozarsınız, hem de yağın o rampa ışığı hareketlerde öne geçmesini sağlarsınız. Böylece balatayı yakmış olursunuz. 8. traktörün frenini takıyorum. Hepsi, hiçbirinde de sıkıntı yaşamadık çok şükür. Rampa gittiğiniz zaman yağ hemen geri geçmeyecektir bu tarafa. Delinmedi zaman geçmeyecektir. Balatalar sürekli yağ banyosu yapar. Böylece frenler zarar görmeyecektir. Zaten rampa frenin çok basıldığı anlardır. Değil mi? Şimdi ben zaten 6 tane takmıştım ki bir sorun çıkmadı. Üretici usta yağı koyduktan sonra rampaya koy yağ geçsin dedi. Eğer delinmesi gerekseydi zaten del derdi ya. Ama hatta bir yararı da şudur. Balata tozları olacaktır. O tozlar dibe çöker. Alttan biri şanzıman bölümüne geçmeyebilir. Bu da iyi bir yönden, o iyi bir yönü olur. Tabii Haydar Usta'nın oğluyla da bol bol konuştuk. Hiç kimse delmiyormuş ama bir kişi deliyormuş. Onu da demişler, niye deliyorsun, delmeye gerek yok demişler, ama bozulacağını bilince tamam sen bilirsin demişler. Arkadaşlar, buradan diyorum ki disk fren taktırdığınız kovanlarımı deldirmeyiniz. Yağını koyun. Hiç rampaya koymasanız daha iyi yağ atacaktır. Neyse arkadaşlar, bu tarafı da bitireceğiz. Bu videonun uzunu var. Diğer taraf bayağı videolu yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. Yani bu parçayı da o videoya belki ekleriz. İşte motorlu tırban, motoru araba, taksi yapıyorum derken sadece bir yıl olmadı. 8. traktörün frenini yapmaya başladık. Çok şükür olsun. Her neyse, bundan sonra videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Değerli arkadaşlar, fiyat 640'ın bir teneke yağ koydum, daha koyacağım. 13 litre yağ daha var, 13 litre. Şimdi burayı kontrol edeceğiz, yağ geliyor mu diye. Bakalım yağ gelecek mi? 13 litre az önce koydum, hiçbir rampaya koymadım, hava akşam oldu. Yarın yağı bugün tamamlayacağım. Yarın da rampada bırakacağım. Bakalım yağ akıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi hemen yağ geliyor, gördüğünüz gibi. Hemen gördünüz değil mi? Daha 1 litre 13 litre bir tenekede bile yağ geliyorsa, bir tenekede bile yağ dolmuş bile. Daha 13 litre daha doldurulduğu zaman görün artık.
Ya artık tam full doldu. Kovanlara yağ gelmez diyorlardı, bakın. Görüyorsunuz, bakın. Basınca bak hele. Tamamen dolmuş ya. Gördüğünüz gibi. Çok yağ geliyor. Böylece kapattık. Artık şüphe etmenize gerek kalmamıştır inşallah. Zaten 10 litre yağ koymayla 10 litre, yani bir teneke yağ koymayla halloldu. Daha 12-13 litre daha koymamız gerekiyordu. Şimdi 12-13 daha koyduk. Bayağı doldu. Evet arkadaşlar, traktörün sahibi namı diğer güreşçi Mehmet Ağa. Öyle mi Mehmet abi? He. Öbürden o abim neydi? Ha, vites doluymuş. Mehmet Pehlivan diye. Disk frenlerini test edecek, bakıyor. İlk defa yağlı disk kullanıyor. Nasıl? Yavaş dokun, yavaş. Yavaş yavaş. İyi değil mi? Gidon geri geriden orada. Önü kalkıyor, 10 santim kalkıyor önü. Motordan. Nasıl frenler? Nasıl? Tabanca, yok, o kadar zorlamana gerek yok. O kadar zorlamana gerek yok. Hemen tutuyor he. Yay çok esnek. Yay. Çok sert yay. Başka yok. He, zıplıyor, biliyorum, kalkıyor. Yok gerek yok. He? Aşağı mı gidiyor? Aşağıda. He? Aşağıda tutuyor. Yukarı kaldıracağım. Yukarı. Ali kaldırma dedi Ali abi. Öyle mi? Gerekmiyordu. El freni çek, tutuyorum bak. Onu da yaptım bak, onu yaptım bak. Tutuyor değil mi? Öyle mi? Gitmiyor. Gitmez. Hiç gitmez. Hiç gitmez. Hızlı sal. Ben deneyeyim bak. Basmadım ki. Az daha kirkoya geliyorsun. Basmadım ki. Nasıl? Öbürleriyle çok dönüyorum. Böyle Mehmet abi bunu seviyor ya. Ondan bir şeye döndüm. İyi mi? Beklediğinden farklı değil. Bana ilk geldi. Balatalar bitmemiş ama buradan geri saldım. Fren tutmuyor. Geri gidiyor. Bitmemiş balata. Yok bitmemiş. Geri gidiyor. Yanık. Yanmıştır. Evet.
Evet arkadaşlar, traktörün frenlerini değiştirdik. Remorkunun perçinleri kısaymış, balatayı çaktıracaktı, perçinler yoktu. O yüzden başka biri yapar. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kal de. Hoşçakalın.